ตั้งใจจะไปเสร็จเรียนตกเครื่องได้สำคัญหรือขอใจเสร็จเรียนต้องผู้ศึกษาสุขธรรมดาดังนั้นในขนมเป็นนิยมกันอาสมาเทียบในโซมอัปคาติบายในขนมจุดเล็กมุ้ยจุดล็อกตกขังดาวตะเกียงตะการนาคุณมิจฉาตึกมันซ้ำในลือโซโดยจุดดาวเมตตาหรือกรุ๊ปดาวเมตตาเป็นไรไล่ทางอังกฤษเมียไทยเรียงเจนจาตกประเกณฑ์ประกาศนาคุณมิจฉาไอขยมประกาศนาเรียนอภิเษกใส่จังดำใบสมได้อย่างปีเกียร์ธาบรรโตได้ฮะได้เกียร์ธาลูกได้เรียนเกียร์ธาแต่ธาสักกะจะคือได้เรียนติดกระไดธาเตรียมเงินเป็นเนตราช รองเรื่องชายได้สัญญาจันทร์สักกะเจียนในกรรไกรตบดินในขับเชียร์ไรเลี้ยบ้องเปลี่ยนตัดรองตามกับใจต่อสายครูนไอ้ไกรเลยกลมปอดไปดองต้องนั่งไปเกียร์ธาในปุตตะเมตตาปุตตะเจียมังกรมวยเกียร์ธานั่งเรียนในแห่งจังคือเกียร์ธานั่งคือเปรียสมาสามปุตตะรองตามตาเจียจุ่มเนี่ย เลยลิกรอนมุ้ยได้เมียนตะแทะรังตะอังได้ชโมธาสักกะจะลิกรอนนั่งคือเมียนตะแทะรังตะอังนะดาวิสมกอลเคยได้ครูนังทาจิบกุลเมียนระบายระบายเมียนเพียบระบายระบายเมียนปัญญากระเมียนปัญญาสรวย เลยถึงการครูนโดยจิตตวงจังมันเมียนบกโกลนาได้กอดจัดตกทาทำไมถึงกอดหรือก็ทาเลิกเชียงกอดมาเตะถึงกอดแตงโปสะทายครูนกอดในขนมบริษัทกรุ๊ปตุ้ยกันไล่ถึงอ้อทากอดเป็นเรียนบกโกลนาดึงใบหมอกเฮียนประนั่งประเจงดาวเตะตัวหลังเตะจมูกถึงกอดบานเตะกอดหนึ่งเพื่อบกโกลนุบ้าบกโกลนาเฮียนกอดหนึ่งเพื่อบกโกลนุ เอาหมักมุกเรื่องกัดเฟอร์บกโกลนุเอาหมักมุกเรื่องกัดเฟอร์บกโกลนุเอาดาวในเพียบเอียนขมาในขนมกันดาบริษัทนั่งกันเด้อกันตัวครูนกัดนั่งทาเจียเหมือนเด็ดทาเจียในปลาไอ้กัดอูดครูนกัดทาบาสันเจียกัดนั่งโตเตะดีลบกโกลนาเฮ้ยบกโกลนุเหม็นกับราบเงียบโยเตะคือเขมรเนี่ย ได้เฮาเตยจมใบใจประกอบสะโซได้เจียระบอกกอดเมียนเจตนาการหรือกอดในเย่เตยเฮาเดี๋ยวทำเป็นยอบโย่กับเพื่อนนี่นึงตามไปกอดอวดครูนกอดกันเนื้อครูนกอดโดยจุดดองตวงจังปุ๊บบ้านหลังจังเตยไงมวยสับใจเปลี่ยนดอกเมียนแบบเพียประอังสบายเยียงเตยนองสลบกอด กบายกบายสำหรับกอดหนึ่งสำหรับแต่ลือโซเนี่ยสำหรับเกโตสัตว์กอดสัตว์เปรตสมาสัมปุตตังเจริญได้เปรตสัตว์อย่างกว้างกว้างได้ประกาศสัตว์ประกาศเนียมระบบพระองค์ท่าพระองค์ตรงประเดียมท่าระหังตรงประเดียมท่าสัมมาสัมปุทโธตรงประเดียมท่าวิเชียจารณะสัมปันนาวสกตาวโลกวิตูอนุตตราวปริสตัมมัสสารเทสัทธาเตวะมนุสานังปุทโธเทกเวียังได้เจดามเกโตสัตว์ พระองค์กรุ๊ปเคลียจังเตยสับแต่เปียในไอ้บานลือดอลตะเจี๊ยกอดโดยเจี๊ยบันลาโจลตะจะตะเจี๊ยกอดยังกอดมันจ้องลือโซแต่หน้าโปสตาบกโกลนาถากรอนบ่าวยิงกอดโนเต๋ดอลหลังจังเตยกอดลือโซตำดังจังหายกอดได้เหมือนเงียบเตยกอดบานไฟจะรกเปลี่ยนดอกเบี้ยแบบเพีย ลำใบนั่งแบบบัวแบบอ่องตัวตัวในเวจ้าดาวเวจ้าตาจมูกนั่งเคลมน้องกาลน้องไอ้กอดบานบ่าวประมูลบริษัทบ่าวประมูลปราบเกย์ปราบไอ้ท่าแม่เนี่ยต้องออกนี่โจมเมาเมาเนี่ยต้องออกนี่ไงเนี่ยยืนนั่งติดจูบสามนาโกดดำยืนนั่งจูบในสามนาโกดดำได้ ยังนั่งต่อตัวในสัมนาโกดัมดาวิดาวเวียเตะหนึ่งเวียเตะเตะหนึ่งเตะมูลสัมนาโกดัมเนี่ยลายโจมเอาจังไรกัดมาประกาศปรับเกติงปรับเป็นภูมิดังใบเอาเกมา
mơ hay nâng ban khơi từ tam từ đây tết hà ta cọt nâng sạm nặng cột đâm bền mà sạm cột nâng ta nè ná chỉ bọc cua cua cột chiêng nông ca nông anh phụ nè sau khla tới có cái men chìm lưa từ nơi sạch chạc cạn đi cơm nâng hay khla tiết tới có men chìm lưa từ nơi bền mà sạm cột nè đại men chìm lưa từ nơi sạch chạc cạn đi cơm nâng kê còn để dây thả sạm nặng cột đâm phơi giang mạch nâng chìm nè sạch chạc đi cơm tới men để sạch chạc đi cơm tê để ai chìm nè sạm nặng cột đâm bàn hơi chấm nay khang phút tập bò để sát này với có kê và xa thà ta chạy cả một con phơi dòng mạch tới đồng bay nâng từ chiếc sạm nạng cột đâm bệnh sạm sạm cột bàn nên để bệnh sạm sạm cột tê để chiếc lơ sạm nạng cột ớt chiếc lơ ta chạy cả một con kê miền ca bồ dòng đi chỉ rươi rươi chỉ chê kê tì ca chú kê rồi viên sạm nạng cột đâm bệnh sạm sạm cột chỉ môi nâng ta chạy cả một con nơi không phê đề phê lại cót chô từ chua bệnh đồng bê một phía nâng cót bàn sạch đạp phê đề kê bô sạch xa hơi nâng sạch đạp phê đề kê bàn ở dưới nâng tì xe tới tì xe tới cót bàn sạch đạp một tí dùm nặng bệnh vì khẩu xoan đây chứ xa vệ rồi bỏ bệnh đồng bê một phía cót bàn xua thà xua vì khẩu xoan nâng cót bàn đăng dưới đồng bông sạch rạch ập đồng bông khá hơi cót bàn xua bệnh vì khẩu xoan thà ta sẵn nạc cốt đâm đây chỉ sát sát ra rồi bỏ mẹ nâng tay anh tu miên trên bỏ tay đo mẹ thằng lai đo phụ xa vệ rồi bỏ rõ ông nâng đo tiệ dạng nạc là nông cao nó bị khó thằng lai nâng ban rịp rõp rạp thờ bệnh sử mạng xăm phút nâng ban trông bỏ tay tu miên đo xa vệ thằng lai đo chả ơn thả rút mình tiên vệ tử nê mình tiên xa nha mình tiên xong kha mình tiên vệ nhiên mình tiên rút có mình bên chiếc luôn, vệ tử nê có mình bên chiếc luôn, tăng nha có mình bên chiếc luôn, phong kha có mình bên chiếc luôn. À vây à vây tăng ơn chìa nạc xa. Đừng. Và hai chìa bàn tùm lăng khơi, tích tích ai nhìn nhôm nô. Đại khu phố chiên kê nâng cư chìa nông xa rây tạp tẹt. Được nè, và hai chìa nâng chiếc đo hay, nâng sau mình tích tiết nâng đo hay, bần đài. Nhiệt nhôm xâm lăng mơ phần đào chân tới có chiếc đẹp là nơi bà côn đọc bà phần đào xâm phút nâng phần đào phần đào phần đào phần đào phần đào chìm ra ơn nơi bân của sao tam lan tam rực dân hơi dương đằng ban từ cửa rốc phai phần cung nơi tí nụ chân nhiệt nhôm còn lê mơ kháng sẽ đam đáy nâng ban khơi nơi nụ mùi đại cục bố chiên kê bằng ơ dương mơ bị nít tư thà bố là môm tâm cú tê bần tế và ban chô từ chết một tê chết căn được bố lăng bố lăng nàng chân cư xông nhật nhôm phương cách mò sạc ca chính bố bởi chết đây đã thất nơi lơ ạc ca và bố nít là đau sự đây sẵn khai của văn tiê mi bố thang thẻ ra xa ra tên nàng tê lao ca tê tông lô ca tê tao sạc ca lăng ca lê sang chê tva nà bố thê sạc ca nàng a non thang tiê yên nà tì dê bó lê lê cha tây rê yang sa cha tuân thạ kê ri kê sông nà lê cha la kê nè ca bố rê mô nê nô cha pa tiang tang pa tê lãnh cha nê ma hăng sê ra sa nê miên nam mê a lê kê sa va na pa ta tê sa va na kô tê ya nê ka pô rê thanh cha pa tê va răng ha hăng văn tiê mê tu ra tao sôm a nô mô tê nê sôm a nô mô tê nê ka nô mô sê ka chim pô s nam rạp bát nê trên đường miền rực thiên nơi lơ cầm phút nông sọc đẹp cốt từng ốc nế sông hạ nông mô tình ni hệt nè cứ xnam rực bát nâng cứ thách nơi lơ cầm phút phút chiên kê nô hai cứ thách nơi lơ cầm phút nông sọc đẹp cốt nâng được chứ nè nhưng ban xâm lăng mơ tờ góp tờ đôi chết tờ thiên chết pha nâng tam bệnh thua xâm đại anh tha miên an đi xong chả nà ca đây xâm lăng mơ
nơi tô chỉ ni giật than cả đôi chưa tô chỉ ni giật bọc quơ bao chết của thế chết là nên cứ ban an ỉ xong cứ nên là bao dương để không sầm lăng mơ đau chết chết là nâng thả an ỉ xong chế bân của sao là ai màu bình nâng cứ sát cọp nên rút sầm than trông trê là bọc nên nâng sát mình miên bị chơi mình miên ách rơi nơi nông rụng vuông nên khmai của khmai sát to của to sát nâng cứ đau mà an ỉ xong nơi ta sầm lăng mơ nơi tôi chỉ nơi giật than của đôi chỉ tôi chỉ nơi giật bọc quơ đại tru trung từ đại quân tết tết nâng đây chính là cứ nông ở cả về đi nhiệt nhôm phật bảo để sát miền chết chỉ đặt là bọc cọp đời bay tệ sao mà nó đi chơi cả sầm lăng mơ nơi tôi chỉ nơi giật than đại bọc cọp từ đại cả quân đã thông thế nơi bề đầm miền bực phía đại trợ an đàn cả tru trung nơi quân và xa lơ mà nút nâng tê và đa đàn chỉ xa xa lơ mà nút nâng tê và đa đây miền ca của rốt bầu chìa miền nam bệnh đàn đi chìa sẽ thay thiết cứ thất bà ong trông bà đa sạch than lơ lơ cùng tu nông giang quốc xâm lâm đây là mà nút thông mà đa mình nghe đồng bây nâng ban từ khơi nâng trong tỷ nút tân tay nam bệnh đàn đi anh bà ong trông bà tiên bao tê và bất nơi thất nơi lơ cổng phụ nông đi mô thà sốc mà nệ tê và bọt đam bây tốc chiếc ti cổ rốc sạc rạ nơi bộ phụ tê và nà có hai đứa chân này hai nơi quê thằng cài màu có ban tầm nụ dương miền ban lịch tầm năng đăng lang thả chiếc xa nam bảo bát nơi tê đồng miền một thị có ban cài màu có ban khai tơ chiếc bộ chiếc nơi dịch than tiên mà nụ thong tiên tê và đà thong tiếng đi có so bình chia ở khơi tha bệ sĩ ma xăm phút bà ông bà cọp đại quân giang thông thê cua chỉ ti cửa rút bầu chia nây mà nụ phong hay nâng tê và đà phong lịch nè ca lời dương ban sầm lăng mơ đào chất kia thả lá cứ chia ca bà cọp từ đôi bông của sao giang thông thê cứ chia cùng lăng mùi để nằm ai dương nâng tự tu ban nây của sao là thua quốc quốc nâng tố tha bệ sĩ ma xăm phút bà ông trông tra sầm đánh cao để bậc cô miền chết chỉ đặt là đau bậc bút và thua bậc xong chỉ tí tấn cứ mà ha của sao các đàn nhàng thông thế nà bà sao cài lên chiêm bậc cô để miền lôi tạc đo rời cha phơ chia chẳng hạn bên là ba tìm phua bậc xong rưu có co sang chỉ cấp chia sở la vì kia tí thịa xa thịa là nạ chàng na chàng na có bàn bôn mình mơ nâng bậc cô để miền chết bàn chết nơi bởi quân và bác rẻ xa ma xa phút hai bàn đau bởi quốc và thô và xong chỉ tì tuần đăng cứ bàn bôn chả nạ nâng tam bởi thua đẹp bởi ông trong bàn tình chạy xa mẹ thầm pi và quân nơi bởi xa ma xa phút đại bởi quốc bàn bì chà rả nà bàn đăng hai nô riêng bây đô chỉ tì bây tì đen chỉ tì đọc lăng nì và rốt kỳ chiết rươi co tầm năm tam đọc tầng lai xênh xênh đại chỉ ti đây để miền chi chiết giang ná cao để chất nơi phút bò để sắt ban rẻ xa túc nơi cun tử phút tử thô bởi xong nông sân đàn ở chất hỏi co chỉ hết nó mốc nơi ca chìm ra đôn của sao chi bằng to bằng tọc nâng trô tha bởi phút tử cun nơi bởi xa ma xa mút đại chỉ cun ban sắp sắp màu bằng bì bôn của sao để trọng ban co sang màu ní cứ mình ai bậc cô na kia rộng nia thì cun nây bệ sĩ ma xăm phút bàn lại xông bay tại bệ sĩ ma xăm phút mười ong bàn trạc đăng lang nơi thay đây ní mình chăm bách đăng bay nâng xùm đánh thua đợt tây chia rây xa chạ thua chia bệ áp bị thăm chia bị nây chia bệ sốt còn tại riêng rớt ẩm bì cun rồi bỏ bậc phút mười ong nâng có ออกเปล ออกเวลีสำหรับสำแดงโทษตัวเตยตัวเตยให้โปรธาประกุลนั้งจราญได้มันอาจดำใบรับอ้อในชนะกาลนาได้ยื่นบานเชียบในประกุลถึงอ้อในหายก็เพื่อเอาจัดตัวบอกยื่นจำราญตัวดาวบนกุศลนั่งโปรธาคุณถึงอ้อนี่มันเป็นบานเมาได้ฟ้าบกุลนาจีเนะประกุลเอาดาวประอังดีคือสัตย์ใจจีพอลในกุศลกรรม
bon ba rẩm mây để cao mau ẩm pi cao tơ tiên cao mau ẩm pi cao để xa sơ chấm ran sama thi theo vấn đề rồi bỏ phở ăn tăng từ du dê năm mà hơi nâng đôi chữ côn đôi sừng khai bay giang miền vì sao tịch côn ta nha côn mà ha cả na côn đôi chữ côn clay clay sừng khai sừng khai côn từng ăn nâng tất cả cao mau ẩm pi bon ba rẩm mây để phở ăn ban phơ đại chỉ du diên mà hay nâng mà ha cả na côn cả làng đào treo đầm bên một thế tua say cả đại bờ ong bên bờ tây bờ cọp đại cả mà ha cả na che che dùng lê nơi dịch đây sóc đào lệ đầm tây tam để dẹt nơi ca ao tiền chỉ ba anh đất aso đào lệ đầm tây chỉ rơi rơi cốc cốc chiết tơ phơi bờ ong nâng đan tru truông để đào côn để hai tham mà ha cả na bị côn hai nâng xây lạc côn các làng đã bệnh đồng bệnh bậc phía đại bệnh viên bậc côn là bệnh đàn tôi đại bảo ông thlập rẽ xa xa thlập mệnh bán biệt biên là sát đập tây nâng mệnh bán phơ tục tốt là sát đập tây bó rỉ sát sát đòi cai đòi vị cha tôi phơ áo bảo ông nâng bán bó rỉ bố tự đòi xây lạc côn hai nâng pa nha côn đại bảo ông miên tài nhà ai đồng bây xoay như rốt khơi nơi tốc hai nâng rốt nơi vị thi đồng bây đồng luật tốc bàn có bảo tài bảo ông đàn ốp rung chùm ràn tài nhà tiết đi tử chiết màu tràn nên ca chùm ràn nơi sở ma thi vị phát sở na xe cúp mình đếch sắp bảo ra xe cúp mình bắt lưu từ này nhé xe cúp nơi mình đếch sắp bảo ra vì chẳng nón môn môn máu tới tài nhà rồi bỏ bởi ông chẳng ra ơn hỏi có bàn tra chia bởi bút miền tài nhà bây đôi chia phèn đây cứ miền tài nhà kra tài nhà mốt rùi nì có bỏ tài bởi ông bàn phơi bọn chẳng ra ơn sama thị vì ta sẽ mà ọp rung chẳng ra ơn tài nhà chỉ rươi rươi màu cực cực chiệt lần đôi chân này côn tầng ọt nì anh so bình chiếc đo dương chỉ phút bò rịch sạch đang bây đàn chỉ tiên chỉ đặt là hơi nâng chia cầm ru xâm rạp phút bò rịch sạch dương đừng ọc nê dương đừng cổ rúc chỉ đặt là nằm mò sạch ca thay bằng cung lơ tiên mùi dương tăng chất thạ dương đừng phơ tiên dương đừng ả nất ả xô đo nẹ đặt tì ai dịch đây sóc đo nẹ đặt tì nất đo mà ha cả rà nà thì côn đồ bò phía đồ mê nộ thịa ai dương thay bằng cung tì tìa dương đừng nất đo sơ hay dân đang tăng chất vì thay nên to tư dân đang chia diêm đâm bay nâng để pha sơ tập bọc dân hay nâng tài nhà cùng có dân đang lực đo bẹp tài nhà bọc bẹp đồng bên một kia hay dân đang tăng chất từng bay ốc rung chùm ran tài nhà thường xong tài nhà vì hay cứ chia ti đọc ba chùm ran lang đầy bọn của sao rồi bọc bẹp rồi bọc dân chỉ bút vào để sát ในตอนตัวเชียบในเปรกุลในเปรดเมนประเพียนั่งโดยเฉพาะเชียบมันตอมันตอบแต่เตี้ยในคลองไปนี่ยังบานดอลกันไล่มวยเมนประชุมชวนในจุมวิญญาณยนต์หรือว่ายังกับบานเคยเมนมนุษย์ก็ในตามบางเพลย์เฮยนั่งเมนอ่ะเกียนั่งตีกันไล่สำหรับเกย์ตกที่ชวนพวกเกย์บานรถในคลองตีนี่จีพอดสำนางสำหรับภูเก็ตในจีโปตไซในกิจวนในบ้านในตีเจ็ดสนามประบาดในเปรตเมืองบุพเพในหนังบ้านสำราญแต่ดาวบนกุศลฟังได้ยังจีมันเท่าตัวเตี้ยเงียบโยมหนังบ้านสับในประตูได้ประอังบ้านเจียจิมเนี่ยในใส่จักรในกรนใส่จักรในกรนหนังกอดบ้านลือโซตำนังตามระยะปีเก่าซองนั่งปรับต่อปีตรึกได้หรือบ้องเปลี่ยนเมียนแบบเพี้ยได้เมียนหรือเลอซาเวตถังไลทารุเวตเนียสัญญาสังคาเวียนเงี้ยเหมือนเตี้ยงเจียนาตาอย่างนี้หายกอดเลิกน้องเป็นลูกกอดมันลือโซอย่างนั้นหายกอดกอดมันยกในเปี้ยถึงอ่อนนั่งไอ้บุญน้องมาดมใบตึงฟ้าเปลี่ยนเมียนแบบเพี้ยได้กอดเมียนกับมิดโยลเคยท่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั่งจิตคลุ้นหายเตี้ยงกัดเมียนกายโยเคยอย่างนั้นยังกัดบานลือโซ่ตึมนั่งปีเก่าซองนั่งปรับกอดขาเปรียสมาสามกดนั่งไตตูเมียนโดยฉลาดอย่างนี้
Cất có cam dục nơi việc tiện. Đòi tiện này anh dục tôi đồng bấy. Tuyên tôi phải đồng bấy một phía. Đòi tiện đây khóc. Đòi tiện đây mình tích. Nóng càng nó cất ban chô từ coi phải đồng bấy. Ban chô từ rô phải đồng bấy một phía hấy. Nơi nóng càng nó quát cất ban tôi tiện. Tôi đồng bấy một phía thà. Bó phết phía xâm nạng cốt đấm. Sắm nặng cốt đâm nâng ban tôn nơi phía thả rút mình tiên, vệ tử niệm mình tiên, sang nha mình tiên, song khang vinh nhiên mình tiên. Hay rút vệ tử niệm sang nha song khang vinh nhiên nâng mình mên chỉ khuôn mên thế. Nông cao nó. Có vệ tử niệm ở phía của ban chlai thả phết mên hay thả kỳ vệ sở nặng. Cho tha quất ban tôn dạng đi rút mình tiên, vệ tử niệm sang nha song khang vinh nhiên nâng mình tiên. Chia ở nặng ta. Nông cao nó, quát có ban lược nơi phía ốc của má thả triệt bây đôi chia thanh đẩy. Khi chỉ kiếm phút tự kiếm, rốt cái chiếc nền nế cao lăng bán ở xay lơ thanh đẩy. Nhàng ná, sát lục trọt tài miên, nơi rút về tử nế xa nha xong kha vì nhiên này ấy. Tớ ai đừng bây tự tuôn nơi thọt bọn đừng thọt bạc bản. Đấy chứ này, rút về tử nế xa nha xong kha vì nhiên đang chia rồi bọc luôn. Men chia, mình men tha, mình men chia bọc luôn thế. Hãy biết đi, mình men tại dương mình nhé thế. Đấy, tự tui skol tha chìa luôn đó. Bạn chỉ khăn chìa luôn. Xong bây này, bò để sát từng ổn để mau tham dương. Nó có kế vô khơi chẳng đại. Nên gặp tình to bên là bê bậc thế nó bớt. Nằm cả nó bảo ông trông miền bà bồ đề ca tham mà nế là kỳ bê sở nạ. Mẹ bồ an bà bảo bố chuôn từng ổn đi. Miền bà giáo ấy vì bố thả chuôn từng ổn đi. Cứ chìa bò để sát rồi bỏ mẹ. Nông cao nó bảo ông có trông nơi kia phá nhà hà đầm bây ai sai chạy cạn đi cửa nâng cháu ấy tam thì đây dồn khơi nó bỏ con. Còn cả bán ốc bê đồng bê phía bóng có trông bê bộ bê ca tham mà nê sạch hạ kỳ bê sở nạ ba đôi chân nó. Mẹ ta tha cốt bà mẹ mình dồn tỏ tế ta tha cốt nâng xua phá nhà hà đòn mẹ. Thái mẹ dồn khơi nhàng ná cho cháu ấy tam thì đây dồn khơi nó bỏ nẹ cho. Bóng có trông bê bộ bê ca xua lợt lăng chỉ ốp bảo ma tha, bệnh đầy đôi chỉ, bệnh rê chìa bảo bát bạc xây nửa tì cao xo. Cái đây bảo bát tên bị xa, cái đây đại bảo ông chỉ sát đá thông. Nơi nông đàn mẹ cả thẹn, nơi nông đàn krong xa bảo thầy. Bảo rê chìa đại tơ tay nâng áp bị xa thamay hình chấn. Ta bảo rê chìa nâng miên xếp miên ẩm nạc. Đâm bây nâng xâm lạp, bảo quân đại cua xâm lạp. Rươi có thả, ni rửa tế cháu, nơi bởi cô lấy cô ni rửa tế nâng bàn đại rửa tế. Nóng cả nó, ta chọn đi cơn nâng con có chlai thả rương ấy bình bàn. Rồi bởi ông chỉ sạch, bởi ông chỉ mà chắc lơ thay đây. Rương ấy đây bởi ông mình miên làm nạch, đồng bây dùm lắp bởi cô lấy cô dùm lắp, đồng bây mình đánh chênh nơi bởi cô đấy. Cô mình đánh chênh, đồng bây đã tốt nơi bởi cô lấy cô đã tốt bàn. Nâng. Xong bây tại sạch là chỉ vì đây mình toàn miền sức mà chỉ sạch thêm đây thông có con miền sức miền mà dạng đi. Rừng ấy để bệnh rê chia, để tớ phải áp bị sạch miền mà tinh bay robot bảo ông từng ốc rừng ấy để thuê mình bàn. Nông cao nông anh bệnh rê mê một phía, bảo ông có trông xua mình to được tiên. Bao đôi chân nó, ta tha cốt đường xua nè. Bà sân chỉ nè xong con khơi nở ru. Về tử nê, sang nha, sang kha bởi nhiên nâng chia rồi bỏ luôn, chia rồi bỏ nè. Ta nè ai đừng bây bình chia rùm, rồi bỏ nè thả rùm ai, công chia rìa ấy, rùm ai công chư ấy, nhàng đi bàn rồi tế. Nóng cao nó, sai chạc cả này cuốn, ớt cháu ấy bởi, ớt cháu ấy. Rồi, có từng coi khơi thả rùm về tử nê sang nha, sang kha bởi nhiên nâng chia rồi bỏ cốt, hãy bỏ ông trông lớp. Ông bí thay đây này cao xa thay đây sao và thay đại chìa đại đây cục cường đòi bởi rê chìa. Và bác bạn xây là tí hơi nâng bởi rê chìa bác bởi mì xá. Cứ bởi ông miên làm nạch nơi thay đây thằng ông nâng mà ông bí thay đây nâng cứ nơi cao làm nạch cho bác bởi ông chìa rồi bác bởi ông. Tớ bởi ông trông xua tay thả bởi mẹ anh vô khơi thả ru. Về tử nê phà nha dòng khao bởi nhiên nâng chìa rồi bác mẹ. Ta mẹ ai cũng chìa ru bán đấy. Bình chia rút về tử nê bàn tế, bình chia xa nhà bàn tế, bình chia xong kha bình nhiên nó bàn tế. Thả châu về tử nê nhóm dàng đi. Chỉ sắp tư, chỉ tục tư, xa nhà, trăm tư, mình trăm tư. Ta để ai bình chia bàn được thế. Cả là tổ ông trông xua dàng đi, có nơi nghiêm có ách lời. Tôi có tử chia bàn này tổ. Bình chia khánh, chia nạp tá,
mình ai được cô na bình chia bàn thì cứ chia đọc bọc này mình cứu đọc ca tập cảnh chẳng thấy có vô khơi thay chia đọc bọc chẳng bán phỏng ơi bình chia đô chia bởi rê chia bình chia thay đây đọc bóng mà lúc đấy nơi lô thay đây nè chong ơi slap slap chong ơi rốt rốt và mình nai chẳng ở đây cũng có khơi là bánh giật khăn nên chỉ khốn ở lời bình chia bánh giật khăn này bình chia rút được bình chia về tình yêu bình chia sang nhà sang khá bình yên ở đây tam dương chia mà chắc dương chia nẹ cực cồn đó bóng ơi bình chia chẳng bắt bình chia bàn của lại rồi nơi nghiêm bóng trong xua lợi tí tí nơi nghiêm tiết lợi tí bấy sắp tới dễ mũi căn tâm bóng bà la sắp tới bà la đôi dễ được nông còn cái lê nhớ nó bà la chẳng ạ màu trông màu chẳng nơi chua nơi bị cài khăn nông sách cho cạn đi cớn lợi dễ lãng thay em tiếng xâm lót tía thà bà sân dễ bà ta tha cốt trọng bàn xua nơi xâm nua bà cóp đôi thô chẳng đi chỉ lợi tí bấy hơi mình chơi nơi xâm nua đi dương nâng xâm bôn các bạn nè đào gì nhu đại nè hỏi bay chia bằng bì thiệt dạ và ta chắc các đi khuôn nâng còn khơi dạ dìa tầm bông mong chẳng thấy bốn thấy nông tay nâng xong rồi bọn xù mà đoàn tiệt xù thức bàn chơi bọn bàn chơi thà mình ai tụi tự bàn tê mình ai tụi chia bàn tê nâng nếu cứ chắc tê nụ anh ta chắc các đi khuôn nâng có bàn thả mắc mốc ăn mốc tình dông cho nơi nông cầm đa lấy bò để sát pro mình ai đầm bay nằm tuân phao bên là mẹ một phía đòi về tiệm bọc luôn bàn nằng nâng cứ là bên là mẹ một phía toàn bàn yộc chê dìm nè lơ sai cho cả đi cồn đòi bên phải nhà nhiên là bọc rong nông ca sầm đây sẽ thua đầm bay cách nơi chừng côm cứ miền nè rồi bọc ta chặt đi cồn nâng ai miền ca khóc khai chắc tăng tình lúc màu mình hiên đầm bay nâng tóp to à bay chỉ mùi nâng bệnh tâm mê bảo phía to được ní chìa ca xùm đánh đó bệnh côn này bệnh tâm mà xăm phút đây chìa bệnh bánh ngà côn đài cua chỉ tì rồi nứt xùm rạp dương chỉ cốt to để sát đầm bay bàn nơi chỉ đây chỉ đạc là nơi nông bần của sở bà thà cao na bởi sân chỉ dương bàn có bàn vô làm bí khôn bà phá hông tất tất hai nụ bàn cửa sau là bà dương được miên cao chìm ra tam rực dạ nây sạch thiê nông ca trạp đăng rồi bà phá đăng mê bà phê nâng sạch thiê ní nâng chìa cổ phú đài nâng miên ca bình đốc lãng nơi bàn cửa sau tam rực dạ nây ca đại đặt tuôn có nơi khôn tất tất nây phá đăng mê bà phê nâng nâng cư chìa bút hay là xã rạc nạc cung chìa ca bao tục bút nhàng chìa bạc lo mình nên ca vô khó nơi nông cung nây bệnh sả ma sàm bút nâng phơi ai bệnh trái xã rạc nạc cung rồi bỏ dưỡng miền ca bó rỉ sật miền thiết lưu thả hoặc miền chìa ca vô khó ấy nơi nông bệnh rạc nạc trái nô tê nơi chìa này thua đề là sầm rạp phơi ai xã rạc nạc cung rồi bỏ dưỡng các mình tự soi mong bị trót tai bệnh ban có làm bị côn bệnh này ảnh rồi chúng ta dùng scroll đáp bên đó scroll khóc rồi thua đại phơi soi mong đó bị trai sơn nạc cúm nông cầm bị ban sầm đai tham liên bay giang rồi bay giang mong phơi ấy là phổ phất bị thua bao bị tăng bao dương hot ba đây nơi sự tích sự tư mình tư mình sao lo cứ miền bay giang rồi để tôi ai sai mong đâu bộ phốt bộ thô bộ song dân phơi mình ao dân khơi cho bà bán nâng tin mũi cứ ạ nhiên nạ ạ nhiên nạ nâng cài bà thả ọt score ạ nhiên nạ ọt đăng đập bệnh nâng miên côn mạch đi nâng côn cả lại nà cả nà chết côn bệnh nâng rô côn bệnh nâng khơi bộ nâng màu bị ọt score côn bệnh nâng đập bệnh miên côn cả lại nà nâng nằm ai sai mong á nằm ai bộ phốt bộ thô bộ song dân sẽ áp phát miền khơi chứ ba đề hay tì tìa nâng cư và tì tìa nâng cư mít hà nhiên nạ tì mùi mánh ạ nhiên nạ và tì tìa nâng mít hà nhiên nạ mít hà nhiên nạ nâng cư phải mà thật đăng khóc đăng côn bệ khóng tố đăng này đăng này phải là đăng về khóc côn nâng đôi chìa côn đại ban đi rập mạnh mạnh chẳng đau tập tê dân đắng dân vô côn bệ mà
mau cơ rốt ở trái bữa. Tây chỉ đăng thà, bởi nâng tụ cây nà. Vô tự trái prác nông ca, ca phía, khmăng tự trái, ca phía, crop mà xêu, rươi co, ca phía chỉ ngư đồng cắt, ê dàng đi dàng luôn. Chắc thì vô khơi, vô côn bởi nâng bảo prao chẳng bốn á. Prao chẳng tây, tự bon bởi, xong bà tọng, chui. Cảm bây khi nhóm bắt thôi, xong bà ông người ta chui từng hai cảm bây khi nhóm phong. Nè nè, nè tập sài nâng bắt cảm bây có tự tưng bệnh này. Nè khuyên được bệnh nâng chui. Nè thay chúng ta tới nè lên bà bay anh chẳng tới gọi. Cứ xong bệnh bà ông trông bà tiên lê chân áo mà lê mau. Qua khi nhóm cỏ nà. Nhóm đừng ban lôi cạc đừng bây thức bắn số tiên. Nâng có tự xong có từ từ cơ rút quân bệnh khâu này. Nhìn đấy cơ rút quân bệnh ở trời đoàn chẳng nâng ấy đầy nằm ai phai mong đó bệnh ra tình ạ trời đó cơ rút xong việc khóc rương chẳng tới bệnh mình chui rồi nhảm rồi xong chẳng bệnh mình ai chui bán đó chui bán năm ấy lên tục chật ở phố đây lên tục chật bệnh ở tù cài bệnh nâng mình lên ba rồi mây chẳng đi chẳng đúng. Chúng ta đã cắt bằng thoi nơi sẽ gây tục chật, cắt bằng thoi nơi chỉ mưa, chỉ mùi nâng bệnh. Bà xa thì dương nâng, vô con bệnh nâng vô mà bà ạ trời. Nên nằm ai sai món đó, nằm ai sai món đó. Để trái xa rạng cung rồi bỏ dương, phôi ai chết rồi bỏ dương canh để ruôn rê thoi. Mình xây chỉ đất đau nên phục vụt và thô và xong và mang đi. Nâng mau một tí. Dương ai cun từ lơ trẻ cun bất tử cun nâng về ạ trời mở. Chẳng cái thai dương ban dô đăng thì cun trẻ nâng. Thái tị bay nâng sang sử dịa. Trước đây sang say bỏ. Sang sử dịa nâng ca sang say. Ca tam rử dịa nây ca đã dương sắc xa tích, dương sắc đạp tích. Dương mình ban sắp cốp sắp và rốt và hụt sốt nè chê nè đăng chân tứ. Dương sang say. Bệnh nâng mên với cỏ mên với cỏ cơm để kê xoăn ở mọt nằm bay xùm rạp tu mên bệnh bật đau dàng đi dàng luôn với cỏ tha dàng đi dàng luôn xên xên chết được cất xong xáy nữa xong xáy nâng về mình tên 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 không chết nâng nâng có năm ai xài môn đó bệnh ra tầm ạ tay xài môn đó bà phút bà thua bà xong. Thôi ai mình chích bác đo chết rồi bỏ dương. Cá để xoay mong, cá để tiện sơ mình tên xong xoay nhé. Cứ chia úp và xạ mũi nông đầm nào lên cá bởi tên trăm mà chạy dạy thua. Rồi bỏ dương con đai rồi. Rồi mà xăm phút của ông trông xùm đáy nơi nông mà chỉ mẹ đi cài. Chết tao khay lại sốt. Cứ bỏ ông trông tra xùm đáy dạng tí bằng cô hơi nông chùm nông rồi bỏ chết. Cứ bóng trông ta xong đây nhằm tì thua trăm giang chia chùm non rồi bỏ chết. Ai nâng chia bằng cô rồi bỏ chết. Bằng cô lưng nông nây thà. Thôi chết dương mình ai tuân tư bằng ao tư. Rô kê này tiên, rô ca bộ kê trăm mà chạy dạ thôi tê. Nâng cứ vừa rưng bài xa chọt. Bài xa về miền bằng cô rồi bỏ về trăm giang nơi nông chất dương. Về miền thua rưng nơi nông chất nâng bốn. Nàng thô rấn, trăm giang nàng tì muối, xong xay nàng côn bệ. Bệ mà xam bốt nàng tì tía, xong xay nông bệ thô, xe xơ. Tì bay xong xay nàng nông bệ xong, xe xơ nông bệ xong. Hai tì muôn nàng xong xay nàng nông bệ kha. Nàng xa lưng mà thi pha nhà nàng. Hai tì trăm nàng cư. Tì trăm nàng cư. Kìa, tại chân nàng cứu, tại chân. Nó không phải khá. Tuy buồn mấy nóng phải khá. Tuy trăm nóng đôi chìa. Đôi chìa. Ác on chết nóng giật trăm ở cha rây rưu cơ giang đấy. Tại nàng nơi mà đông đó ngay. Mà chỉ làm cái này bỏ. Nóng hai ta bằng cô là bỏ chết. Thôi chết với ngồi rưng bốn. Ngồi rưng. Thấy chùm nong trăm giang. Chùm nong trăm chong chết dưỡng. Nâng chùm nong trăm nóng cứ. Tết tuôn chỉ mùi khen nâng ca rịch rê, ca trêch o, nâng khlông thúc, khlông rụp lên cài. Nâng chùm nâng thất tơ chơi chùm nong á. Nâng tết tuôn chỉ mùi nâng kỷ lê. Nâng chùm nong,
thôi ai chặt dương rừng thôi ai chặt dương chọt tới về rùi chứ bốn chọn tới này bên đấy bên là tới về rùi mau mình bị chọt chân nòng bị chọt bằng câu lắm dương chọn tới đấy tới về rùi tới bên này rùi chặt nó bị chọt chân nòng tới mày thôi nghe nè chọt chân nòng từ đây tới o chọt chân nòng rừng tam rỉ nhẹ đây cam tên sang say được nòng được bớt được thô được sang nắng đòi mình tơ xong xay chân tứ có cá tới chia tơ trong cá có cái chia diêm và đi bắt hồ nâng nâng lẽ bằng cá trăng trai lẽ bằng đã cho nơi tủ rẽ này cá khách khom trăng trai trở đi bắt nâng và nâng cứ tệ tuông mà một tí xa ra nạc cùng rồi bỏ dưỡng dưỡng đây sẽ tích sẽ tên mình tên xong xay mình chỉ bắt lọt nâng ạ đây chứ này cao để tốt đo rực sát dưỡng nhôm từng ốc nê bàn sẽ đạp trở thu chân tới cọc bàn dưa lầm tí cun nấy trẻ sẽ mà xăm phút có thư ai chết là nâng cun tràn giang nà tiếp rập tí cun bỏ hông nâng cun này khang riêng cây nâng mặt này tư ai côn đã tây tiết nay khang ta nhà smart đây là bao bảo an đang coi chỉ côn tại cua đào ca rừng đất cua đào ca cua rốt cao trai nên cứ chỉ tra giang chắc tăng thì bảo an co sang bẩm pin ba mươi mà bờ rập côn đại bút đá bút nơi non tạm nơi thiên ở sâu nắng cứ rập tăng thì ca đại bảo an chắc đào bẩm pin nơi ba mươi mà đó nâng côn tăng tỷ năng máu đại thanh chỉ côn tập bột nâng đại côn từng tuồng nâng cứ rập tăng tỷ năng máu rồi hốt ca đẹp ban tranh sang của nua ban ban tranh sang của nua và sâu tranh sang của nua tra đăng rồi hô hai rồi hốt đa ca sầm đai được thua cái ngọn nước sắp tay chia được côn vừa và sắp tay chia được côn đại cô đa ca rồi lớp chia thua sầm rạp bột bò rì sạp dương đài đăng bàn chìa chìa bác nơi cun rồi bác rồi ông hơi nâng tử tuôn sqol trôm tam đa tam trẻ đồng bê bọc thịa nông ca bọc đất phạm đi bắt nơi tử thua đây nâng đức nè cư thị nhóm bạc nọt mạp thịa đoàn đếp rõ tử thua chìa hô hai mọc tử nè đồng bê chìa thăm bạc nà ca bạc đắp nơi sở tệ tăng nha và đắp nơi sở thiên chứa thua nơi phục bò rỉ sát nhật nhôm cả nạ thăm và nhật trai từng ốc nế đầm bây ban lầm o từ đời con cửa xa o từ đời sở thiên chứa thua bây tệ và mò chết có xăm cua từ tam bây bởi lia con tay môn mình chọc nơi thăm đi cả tha có xôm bà mai bà mô con cửa xa từng ốc chai chun và rập bà kên đo bà côn bà chá cấp trang hay nâng sôm cà chua nâng bông cà sò này đào anh lục rù kẹt mình đét hay lục rù rau sập hạt lục rù cam yêu lục rù sau hay nâng nhiệt nhôm từng hoa kia bị xe tiêu nhôm bạch thiên đại ban cà chua úp bạch tham từng sông nơi đầm na tham ở nhiệt tràn đi đại thôi ai bông cà sò cà lan đào bút bò thịt sạch đào dương từng hoa kia này nông lan đi triệt bày đôi chia thà cá bạc cô ao ấy nơi sầm bắt chia mình nút rưỡi co sầm bắt chia tê và đa chia sẽ thay chia cả hát ở đây là mơ mình tây ao ấy đòi dương từng ngọc nia không ở cà phê ní và sân chia kết làm pi tầm lay bón để cà lang hơi là tây ao thò nằng cứ tòa ông trong ta sầm đai hơi thà hà đi sang đây cửa sau là thua trăm tay để xa nơi của tao sắp ở xa cứ hai đi xong đây ở bao sắp nâng bà sân chìa thà sầm bát bà rê chìa đại cổ cương lê phán đây sầm bô đào rạp tà nạng vật thọ priếp chì mùi khen nâng sầm bát ở bao sắp nâng cứ đôi chìa rộp bọc mà nụ cầm priếp đê nâng cứ priếp đây đôi chìa rộp bọc mà nụ cầm priếp đê sầm rạp sầm bát bà rê chìa lê phán đây nê mà ông bí hai đi xong đây bằng cổ xa lô thơ ai bà cô lê mà chắc bọn nâng ai bật ma than cha tông mà hà rê dì ca của ban tao bật tân của ban dê mê tốt xét than nào mùi rồi hốt đo bệnh này tuyên của ai bật ma bán bà xa bọn cổ xò lịch nè nông ở các tên đi
đón cái sao để cắt là nông tên đi có bao giờ xây ca ốp bật thăm thông tin nhớ một bác sĩ ca không tìm sai thay nâng cổ nâng cổ xa rồi bác gót nhóm trọng nô bàn chui ốp bật thăm thầm nào thăm ở dưới ra đi bàn là ốp bật xa bàn chô tư cả lên thì xe mà thiếp nơi nông bật tê sợi lăng ca đi mên tên là mà thiếp nơi bàn chô tư khăn nông thay cũng đã bị cài cài chẳng tận tay đòi xa nhóm ba thị ca gọt chlát liên vây hay bàn tệ tuông bàn chô từ bàn ba thị ca chết hay nằm mọc nơi từ đây chưa thật là dàng thông thên thực nè hay nơi phủ nông đầu tiết mà thiếp có xông thay nó còn gọt đai ca bị nằm tới nó gọt bàn chui nơi từ chỉnh đông tất đào nẹt cây cỏ nơi hàng bắt tầm bong của tam địa mà nắng của màn đông ấy đôi lịch vào đây nhóm đôi gì tầm tơ tầm bay buồn này đấy sao pin đắp đông hay đại chmua được rùa kẹp mình đẹp hay gặp chun tham ăn mùi đông phong hay bàn đại chmua nơi tam đông nắng chmua được rùa kẹp mình đẹp nắng đây làm tiệc nhóm tham ăn hàng ngày của tham tới thời nhỉ hay bàn cướp mua cướp đông đúng không hay tập nâng đạch tức là đạch tức ở tây miền tức phát cái khai phẳng là khá ở hay bàn chinh đông bàn chân tới hay mà không tới sọc máy để thọt vô rụt thọt vô mà hơi gọt rụt thọt được môn nước bạc tới vô là tới cài màu với mình chẳng lòng vì bộ phim hóa bạc tới hay để thọt mà xa tiết vô địch là cứ mà thiên xùm phẳng niêm mà chắc lẹ tới tuôn đông đó xong thay nó cũng đã nhóm bác sĩ ca để bàn chúi tới cầm cụ xa có từng hóa để bàn chúi đồng tới hai nâng một ngày tiết hay ní nhóm mau bị phá răng nhóm xí lăng để gọt chìa Phật Thị Sa sẽ đến cái chôn mà rút nơi khang phá răng có bàn chúi Phật Phật Sa trao nơi khang phá răng nơi đây hay gọt bàn chúi tổng đốc phòng đông thay ní gọt bàn mau lan tập kênh và xong nơi đi trong Colombo dân màu đi mà sẽ cao vì nó xa mình hay nóng chẳng hành thông hay bàn thưa chẳng hành xinh xinh tiết nâng vô địch này cứ thả xong lại nó cơn không đêm thầm áp hiếp tầm năng ai phật xong hay không đêm thầm áp hiếp tầm năng ai tốt bò đi sắt dịch chỉ chân nơi kháng khai bắt tầm bông xong lại nó cơn đò nhôm mà sẽ cao không đêm xe để bàn bò đi chạc nơi thôn thiên tầm bây chỉ ca thật quân lên chỉ cây sóc đò đẹp đây là trái ca nó thì sẽ cứ xong ai phân của sao thì ngọt đi tam thay được xa ba thịt ca xong rồi bàn chuốc tay nâng phút tập bố tiếng đùm được ca cửa dục văn mạng tập khả thật đấy còn bây liên kết lại của xong hạ nô tình đi ក្នុងក្របអង្គក្របគ្នាណាដល់យមនាជ័យបន្តសល់ចេះតែបន្តអាយុជីវិតជាលំដាប់ណាញ៉ាងកម្មជរូបហើយនឹងជីវិតតន្ត្រីជាដើមទាំងអស់នេះឲ្យតតគ្នាមកបើយើងគិតតាមនៃព្រះអភិធម្មហ្នឹងក៏គួរឲ្យជ្រាវណាស់ចំពោះជីវិត บ่ยังนี่គ្មានអីថាទេខ្លួនឯងចម្រើនឡើងខ្លួនឯងទេគឺនៅលើបច្ច័យទាំងស្រុងដូចជាកម្មជាដើមណាតែកាលណាកម្មនឹងឯងត្រូវដាច់ត្រូវកាត់ផ្ដាច់ត្រូវបៀតបៀនដោយប្រការណាឬក៏ថាមិនត្រូវកាត់ផ្ដាច់ទាំងជីវិត ក៏ត្រូវខូចភ្នែកឬក៏ត្រូវខូចជាភ្លាមភ្លាមមួយរំពេច น่ะเพราะจักขอประสาทสอดประสาทนี้ได้ត្រូវការกรักกรักกรักกรับกรับต่อต่อต่อគ្នារហូតតែកាលណាឈប់កើតน่ะ7ចំណាប់កណៈចិត្តដែលកើតហើយត្រូវរលត់អស់ហើយក៏ងងឹតភ្លាមน่ะមានអ្នកងងឹតភ្នែកភ្លាមភ្លាមមួយរំពេចน่ะអត់ដឹងខ្លួនថាខ្លួនឯងខ្វាក់ភ្នែកអត់មានឈ្មោះអី ដោយតាប៉ៅអីតាប៉ៅនឹងប្រពន្ធគាត់ឈ្មោះជាតិច្ណានៅពីក្មេងគាត់ធ្វើមេអាប៉ោងហើយគាត់បិទតែភ្នែកអាប៉ោងឯងគាត់ស៊ីលុយគេស្រាប់តែដល់ពេលគាត់
Pê mùi gật thà dịt bê mấy cổ khó phlưm lè. Gật đăng phân ấy gật khóa ấy. Gật thà khó phlư ấy. Phlư phlực ngay trong chơ ấy. Bạn gật đăng phân ấy gật nghịt. Át chư ấy cho ngó thì ta nghịt tư bà đời. Gật phlực lắm cứ nghịt chân nâng rốt tao gật sạp. Nâng cứ bàn đây là cam mà chỉ rụp nâng cứ về lên cá đòi xa cam cho một cặp ở đây. Nơi ạ, hôm nay chạy khó phải sạp nâng. Vậy vậy xin chết cả đôi khí thì tại cá mà cam nâng ta một tuần về trời cặp ở đây. Chúng tôi bọn đời trời ơi phát nơi khá nông chỉ vật vào dưỡng nít mạch nà muối. Nâng cứ trả lên của bất tự bàn hỡi ạp miền vậy. Nơi khá nông hôm nay vào dưỡng tế chẳng ấy bàn thạ. Rương ở vây vây, dân kết bị chào nà ở chữ tư. Đó tư ở dụ chỉ vết cơ bao dân tiệt. Dân về khuyên, hôm nay ấy nâng huông hai anh bàm tế. Cơ đoàn tư dân rẽ xa ca phi, ôi miên ở nà mai ấy chân tư. Đôi bia thà, ta hết bắt tư giáp quân ấy chân tế. Dân kết tư tư dô đăng thà, tư ca nà tư bắt. Nơi chi vì tân trí nít miên ở vây mà khá khăn rìa riêng bàm tê. Nà, ọt miên làm nà cho vây, đầm vây nâng tục cắt to, tăng tục tôi cho mùi nâng mà chỗ để miên xì nà đòi cho ra nụ bàm lại. Chẳng ta để dương miên trọp xùm bát ở vây nâng dàng nà dương bò đi chạ tới. Vì chỉ bọn cổ xò phong. Nà, vì mình mên đôi chỉ ca cắt nơi chỉ vết cả bao dương nâu tê. Trọp xùm bát nô vì chỉ bọc hàng cài bao chỉ vết nít trời cắt đắt tới. Hãy dân miền ban bò thì cha dân miền ban liền bằng này nè mà nút slap rập mềm sàn liền cao nè bần to máu sắt để tọ sắt nâng thì cái đấy slap hãy có slap tới chân cá tọ sắt mình men chỉ riêng cá bò thì cha chỉ biết ở ban xem ra cái gì bần ba rồi mấy ấy thế slap tới chân mình trôn slap tới chân mình chọc chết tại mà chỉ riêng mình lực lên mình ăn nhạt ở lại cứ thả phun vô cả dục chỉ biết tới chẳng là lời dân miền bông rồi sao để ban ở nơi rùa. Nà, miền bọn cửa sau để ở dân bàn nơi ruột đó sắp ngày này cứ chìa phọp xâm đáng đó cây lên. Dân miền ở cá đầm bây bàn tọt xong xong cún đó bọn để dân bàn phở hai ấy. Nơi có nông bọn cửa là sốt. Xâm đáy nhầm tí thiệp này bọn cửa để bàn đăng nơi ô bà ca rạ cún. Nó cứ xông bây tại dân nước rồi lập hơn bọn. Để dân bàn phở hai ô bà ca rạ ở dân miền chỉ vết cát màu chìm nấu rồi nơi đó sắp ngày này. Dân khom phở bọn tăng chất đầm bây tọt xong xong cún đó bọn để bàn phở hơi nắng ní có chứ mô nơi khăn ông bông cua là sốt mùi phong đài nà bà sân bà dương trời xa lạp bụng nụ sao tê phương trời chết tê về miền rương để trời chết ní đôi sao về ọt chết tê tê để dương nơi cực nê American, Barang, Canada, Australia, Sweden để miền tê miền vọt ấy nâng cứ thả át chết bàn trúc bê về lì bàn thơ thà ní đôi sao về ọt trời chết được chứ nê dương miền trọc xâm bát. Dân bò thì cha ở từ chỉ tiến, ở trọc xâm bạc hơi dân bàn bầm tiệt. Vì chưa chiên cháy xe cháu tự tề. Bởi vì trời cháy dân từ khuất nè nà bán. Từ hàm khuất, từ bật tố ấy nè nà cát. Ní cứ chỉ rương bòn á. Chỉ vết bò dân nâng trời xlap rút từng hàm từng ơ. Nông bê bà liê cầm lòng mà ní tại dân ở xlap ní thì sao dân miên bòn ấy. Nè, nếu nhầm cả nà nhầm bạc ấy nâng có trời ai xlap xlap bán. Nè, ba bà cam chôn mà đó, phơ ơi, nhẹ đợt tí miên chất là thiệt chia bát, sạp bát à. Vì chứ nên, ca để ai nơi miên chỉ vết ở rùa mà đó, ngày ní cứ chịu ca để dân trời tình bọn cửa xa. Nè, dân bò thì cha trọp xâm bát, rư cỏ vây vây, tê về lia rư ổ ca dân na, xóm cua tam xâm mát tập hiếp, thì dân ai tục rít tự ban, chìa sơ, chìa phi về ní, chìa ca tăng chất mòm, tùm rạch ban tư, chìa bọn cửa xa khúc giang. Này cứ còn ta chỉ ca nực rì lực tầm bây chứa rông chết này bút bò rì xa tầm ngó ai xa lạ ai xa áp nông đùm ná chết này dân lên từ cam thoai bằng cung srei pa tẹ sông mẹ cô đa nư nông ạc ca nông mê để dân bình nghe nâng ba mọc đò lai vì chứ này hơi dân dốt chết tầm bò rì xa tầm bò dân nông đùm ná ạc lưu đầy lên từ đò nú chỉ ca bố chia đò bệnh bạp đầy bệnh ông trung vào đây sẽ tham tục. Để xóm cú khăn ông tạo để bắt đầu bố chia dàng ní xóm ạ nô mô tên ní. Ô tà măng kê nà vi an tê hăng ta tè tăng xóm vè rân tà măng bốt tê dô khá lì tao.
bồn thô khả mà tọt tăng mẹ mang ớt ta mang kênh nà vi an tê hăng tham mẹ anh chạ tui sang vẹ răng tham mê dôm tô sao tham mô khả mà tọt tăng mẹ mang ớt ta mang kênh nà vi an tê hăng sang khả anh chạ tui thốt sang khê dô khả lì tao tô sao sang cô khả mà tọt tăng mẹ mang y tiang vô nhiệt tây năng hào tôm sọc tây ta hón tôm nhiệt tạ dòm ri bân cơ sơ khâm nhiệt trang miên tiếng ảm mi sơ tiên miên tiếng thâm mà tiên miên tiếng ảm hê dơ tiên châu mà tư đớ sọc mà nẹ tê vào bên đây chỉ tê vào đa miên kê chmua chia priharay vakul chia bị xe nơi Sri Lanka ni đời hôm nay chạy bon cơ sở chia tham mẹ bật na ca xôm tê vật bớt bàn ạ nà mô chân hiệt cho ai trê o rì rì đâm bây khi nhóm chẳng ọc ni bàn lãnh tới thoai bằng cung trẻ bát bệ sử mẹ xàm bôn ai bàn xâm rạch xâm tam sĩ kỷ bật thân hai bàn bôn cơ sở vô cơ đó sọc riêng riêng khuôn phong chỉ cả sắp xa cho Phật Sát Sơn Nam đàn bây sẽ đầy dùm rán tỏ tư rôn tên của Phụ Tê và Đa Đa Tê Trong O xôm ạ nà mô tình yêu nữ sẽ đầy chia diêm bao dân xôm ní phong cho nà xôm ạ nà mô tình yêu nà tế ai tê ta nà mô tình yêu ta nà xôm ạ nà mô tình yêu nà xa thuộc xa thuộc.